Baca Quran yang benar juga. Sama-sama belajar. Siap, siap. Aduh, kalaulah Bang Jali masih ada, alangkah bahagianya Bang Jali. Subscribe lo. Yuk. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Apoy. Sehat, Apa kabar, Bang? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, ini gue bawa nih teman-teman gue di Pasar Genjing. Oh. Yang ganteng namanya Pak Ang, yang cakep namanya Tommy. Nah, lagi masih proses. Ya. Bontot. Ya. Tut, Iya, Bang. kopi 5. Kopi 5. Oh iya, bentar ya. Misi, misi. Ah, sebentar. Repot-repot sama lu, Dan. Biasa, Bang. Makasih, makasih, makasih. Saya sini aja. Silakan, silakan. Ya. Maaf nih, darurat. Datang lagi, Mas ya. Bang. Gimana? Beres, Bang. Portal ada. Kalau nggak lihat, ada 2 portal. Pakai gembok merek bunga mawar, Bang. Security ada? Biasa. Ada 3 shift, gantian tiap 8 jam. 3 orang umur 45 tahun, 2 orang umur 20 tahun. Nah, yang terakhir ini kayaknya komandannya, Bang. Umur 65 tahunan lah. Bagus, bagus. Sepi ya, Bang? Baru 1 orang tadi. Itu juga nggak jadi beli deh. Emang nih, Bang, sepi banget orderan juga, Bang. Terus? Bang, jadi kita kapan operasinya nih, Bang? Nanti gua kabarin lagi, ya. Siap, Bang. Oh iya, Bang. Tadi nggak lihat ada si Bang Apoy sama 3 temennya itu, Bang. Di mana? Ke lapak Bang Mondan. Itu orang emang ya. Dikasih hati minta jantung. Emang ngaya aja minta jantung nggak dikasih hati. Iya, Bang. Oke. Man. Nah, ada apa dong? Skoreng udah datang tuh. Oke. Reng, Reng. Mau kemana lu? Mau kemana? Duduk lu sana. Oh, tangkap. Ada apa, Drong? Tidak usah ketakutan kayak gitu. Santai saya, coy. Hei. Diam aja. Gimana nggak tahu? Diam, diam. Kira-kira kau doyan ini ke tidak? Wanginya aja doyan. Terima kasih sekali nih. Sama, Bondan. Siapa aja lu? Repotin jadi. Iya lah. Si Bang Kamu Bondan. siapa aja lu? Ini kopinya ya. Oh iya, iya. Sini, situ. Iya, iya. Situ ya. Iya. Ntar ya. Silakan, Bang. Silakan, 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 silakan. Silakan, Bang. Silakan. Aduh, kagak ada piring kecilnya nih. Ngapain ya? Nah, cuman kopi. Bang ya. Ya, silakan, silakan, silakan. Wah, pelan, pelan. Aduh. Wow. Wah, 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 wah. Enaknya diapain? Diteriak saja, Katro. Alright. Biar jangan manja-manja. Apa? Bangun, bangun. Lu berdua ngapain tidur sini? Nah, kalau mau tidur di rumah, jangan di sini. Patungan lebih bagus hotel. Ah, biarkan AC, tidur enak. Oh, lanang hitam. Hah? Ambo tidur sebantal aja indah boleh kok. Pelit sekali kok. Hah? Kau balik kamu. Pelit sekali kok. Hah? Hitam. Ini ada apa sih, hah? Pada ribut-ribut. Kenapa? Wan Faruk, ini anak buah ente nih tidur lapak orang, kagak boleh. Hah? Kenapa? Masalahnya apa? Regut, cuma sekedar regut tidur kan? Yang salah apa sih? Di sini saya boleh tidur. Nanti kalau yang punya lapak dia datang, mau kemana? Oh, itu masalahnya. Yang punya lapak takut datang. Iya, itu betul. Ah, ya Her, tidak Ya, Her. masalah kita pindah, tidak masalah. Pindah. Alafu, tapi kalau antum mengerti ilmunya, ana di sini itu bawa berkah loh. Ya, tapi kan ana tahu ilmu antum ya. Oh, sudahlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, ayo. Ambil ilmu di luar. Jangan ilmu tidur. Nyamuk kok. Ilmu tidur. Enak sekali. Aduh. Juga. Cakadidi ini. Halo. Bu Ani, kau lihat Wan Faruk kemana? Enggak, Bu. Mana orang itu? Aduh. Ya sudah kalau begitu, permisi ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf nih, Bang. Permisi Bang Tan, maaf. Iya. Iya, silakan silakan. Iya. Maaf nih, Bang. Kalau boleh tahu yang akan mengajar siapa, Bang? Ngajar. Insya Allah gue sama temen gue. Terima kasih nih. Ya, intinya nanti kita akan belajar gimana caranya sholat yang benar. Sama-sama belajar. Siap, siap, siap. Yang kedua, kita akan belajar tentang baca Quran yang benar juga. Sama-sama belajar. Siap, siap. Aduh, kalaulah Bang Jali masih ada, alangkah bahagianya Bang Jali. Mau nanya lagi nih Bang, maaf nih, nanya terus. Kapan bisa kita mulai Bang? Maaf nih. Ya, 1-2 hari ini dah. Siap Bang, terima kasih. Yo deh. Kodan, ngomong-ngomong gua makasih nih kopinya nih. Sama-sama Bang. Gua cabut dulu sama anak gua pasar kejing. Ya, lo ada apa-apa kabarin gua dah ya. Iya. Enak kopinya. Ya, makasih Bondan sekali lagi. Ya. Assalamualaikum. Siap. Waalaikumsalam. Ya, Bang Bondan ya. Ya, mari, mari, mari. Mari, waalaikumsalam. Tung. Udah. Ya. Kamu bikin jadwal kita belajar ngaji dan sholat dan bilangin ke teman-teman yang lain. Serius, Bang? Iya, siap Bang, siap. Tapi korek udah balik duluan Bang. Iya. Bang, kelihatannya benar. Si Rohmat mau operasi lagi. Kapan? Nah, kapannya itu yang saya belum tahu. Kalau begitu, Ali awasi terus. Siap, Bang. Kalau begitu saya balik ke lapak dulu. Iya. Terima kasih. Siap, siap. Tung. Kalau Rohmat masih saja keras kepala, kita yang akan meringkusnya. Oh, siap, Bang. Pelan kenapa? Siap, Bang. Semangat, Bang. Bang. Makin hari, si Bondan makin rajin cari dukun.